mabuk duluan guys. Semua orang pada tidur guys. Orang-orang pada mabuk dan tidur guys. Jalan yang sangat mengasihkan guys. Kayak gitu lagi. Halo guys. Kita sedang ada di kapal guys. Cepat banget. Di dalam puyeng nanti saya muntah. Lihat guys, pemandangannya indah sekali guys. Cantik guys. Yang gak pernah ke Penghu guys. Kalian akan melihat dari mulai pesawat dan ombak-ombak Ini di belakang guys, di depan mabuk. Pulau-pulau guys. Nanti kita turun ke pulau-pulau. Turun di mana? Monster apa? Asik guys. Goyang-goyang guys. Kapal guys. Sangat mengasihkan guys. Serem. Waternya gak umum guys. Ini orang apa ya? Sahabat otak guys. Bocah ngapa ya? Banyak penumpang guys. Seperti biasa. Main guys. Goyang terus guys. Ombak guys. Goyang guys. Kaki di atas guys. Tangan di bawah guys.
bisa mendarat guys karena waktunya terbatas guys. Ada takutnya, ada senangnya, ada gemeternya. Oh, sangat mengerikan. Bagus guys, kita lihat dari sini aja guys. Ini pengalaman yang sangat menyenangkan bagi saya guys. Pemandangannya langka. 多把握时间，可以利用手机的照相功能，我拍出一张照片，然后等我把电台后，你的自己眼睛上。那现在在我们房间的地方，除了他们一样的话，那你就会把握时间。30秒后要慢慢加速前往区内。Oh, ini seperti yang dipoto guys. Di foto saya, lihat aja di Instagram sama Facebook saya guys. 好，各位嘉宾，我们快要到了，请回到座位稍作休息。我们现在加速前往机内。那我们的距离起飞的航程时间也还有5分钟。 Guys, kepalanya pusing guys. Kita nyadar dulu guys, capek. Oh alah. Ini kemana lagi nanti kita? Tetap tunggu saya terus. Dan jangan lupa like dan subscribe di bawah guys. Karena subscribe itu gratis, nggak bayar, nggak dipungut biaya. Pokoknya kepala aku pusing banget guys. Nantikan terus guys. Ini bakalan seru dan mengasihkan. Guys, mulai berombak-ombak lagi guys. Oh. Oke guys, kita sudah sampai guys. Saya mabuk guys. Guys, karena saya mabuk, saya mau mengakhiri dulu guys. Sorry guys, jika ada kata-kata yang salah. Oke guys. Oke. Assalamualaikum, bye bye.